Horasma dita salutna. Amanami inanami haanggi pinaribot ruas nihuriata sonima nang ruas nama dohoti di Banu Bagas tabi masya kami selamat hari Minggu. Tapasonang marohata tapuji matuhata maredehita syabuku ede nomor 12 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di darohaku Jahoba, nina ibana do, haholongon saliling-liling na hubain makaholongiho, dibaheni hutaitiho, marhite-hite dengan bahasa. Haleluya. Haleluya.
tangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Sai lehot jala patubu madihami haporsiaon nasitong. Tabaima haporsiaon nami ganupari asalam tugu. Lehom madihami holong ni roha nasomar pangasi. Asa holong roha nami diho dohot didongan nami jolma. Lehot dihami pakiriman na mangulu. Asa marlas ni roha hami mabai lomo ni rohami. Sai olui ma pangiduan nami ala ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangiho kamu ma patik ni debata, imana nienet sia tolu Musa bidu 10 sia, ayat 10 tolu, rodi itu ayat 10 4. Dan jadi rupa omu dongamu, manang dobo omu ugasana, jala dang jadi pogo omu upani halak pangula, pola sahat rodi manogot. Dang jadi bura amu halak nanengel, jaladang jadi bahenommu partuk tuhat di joloni halak nama pitung. Ikon habiarammu do debatamu. Ayau do Jahoba. Atong rak mangido gogo mahita tu debata. Laho mangulaho patikna. Ale Tuhan debata. Saya pargogoi mahami. Mangulau nau bartu patikmi. Amin. Oh,
lauduk jalata pasere marohata. Tato poti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadiko dalana asa mangulu ibana ido dipangido roham. Alani i ubahen hupangido hami. Sai sudati matoru torum asa unang mangonai be tuhami. Sai sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema hata baga-baga ni debata, taringot tuha sesaan ni dosa. Isebe mangaluhon akan apinilit ni debata, debatado nama mitori. Isedo nama dabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do naung mate, alai dada holani, naung mulak mangulu do, jala disiamun ni debatado ibana, mangod dihok kita. Hasangapo madi di batana di gijang. Amin.
Hata ni debata turpuk ni epistel di minggu tasadarion, minggu patoluho dung trinitatis, imana tersurat di pesalmen bidu ono puluh onom, ayat sada sahatro di itu ayat sia, tajahama marsikat sori. Edde sian si David, marolop-olop tu debatama ale sadok tanon. Dok hamu mama dok debata, tung nasokal do akka pabahenamu, binaeni nati bul ni gogom, ikom marso batu ho akka musum. Robe mahamu marnida akka pabahenan ni debata, tung nasokal do pangarajayona di manusia. Matua ibana mangarajai marhite-hite hagogo onnai, sai mangaranapi matana tu aka bangso, asa unang dipagijang aka pangguturi dirina, sela. Ibana mabahen hosata mangulu, jaladang di loas tota tarsuladit, ido sahatna, martua do akan atu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin.
tidakko maha porsiautai, songon nahina tidakko nidongata saha porsiaon, disadok portibion, rakma hitamadok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargogo nasuhatu dosan, natumo palangit dotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasasadei, imana tinubuon ni si Maria, nagabigabian siato di pargadia adorang sohaguguan. Ido tuhata natuman na bernit di pangumuan ni silatus, nama te tarpajal do ibana di hau pinor silang, natua tuban watu rudung ditanam, nama ngulak maulu dari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudur tu siabun ni debata jahuba, amanai pargogo nasuatu dosani, disima ibana ngulak soho tu tanuan, manguhumi halak nama ngulu dohot namate, au porsea ditod di parbadia, jal adau sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, doh dia sesani dosa, doh dia tai nama dok, mulak mangulu soho daging ni halak naung mate, doh dia nguluan nasora sudah. Amin. Tikting namasa di huriata di bagasa minggon. Minggu patoluhon dung Trinitatis. Tanggal 3 Juni 2022. Mangulahon nadenggan tu saluhut halak. 1. Goarni minggu ia goarni mingguta sadarion, ima minggu patoluhon duk Trinitatis. Namar lapatan hasi tolu sadaon ni debata. 2. Dadanak nasorang. Di hari Sabtu, tanggal 25 Juni 2022 nasalpu, nunga di basa-basa hotu hata sadadat danak bawa di keluarga douli Harry Febrian siahaan inang Nanda Teresia boru siagian maringana di Jalan Talas 3 Gang Labu 4 RT 02 RW 02 nomor 128 Pondok Cabe Ilir. 2. Di hari Selasa, tanggal 21 Juni 2022 nasalpu, di basa-basa hotu hatta sadadat danak bawa di keluarga Dodi Penalosa Manalu, inang Patricia Esther Anggreni Okta Boru Tapubolon, maringana di Jalan Muktarudin, Komplek PU Pasar Jumat, Lebak Bulus. 3. Jadwal partangyangan Bajar. Pelaksanaan partangyangan Bajar-Bajar mula atamamuse di bulan Julion, nasongon nasomal. Di setiap minggu patu paun ni huriata do partangyangan opak Banjar Padudut. Minggu Parjolo, Bajar Pasar Jumat, Lebak Bulus, Bajar Tanah Kusir Kodam, Bajar Ciputat sekitarna, Bajar Bungur Kostrat. Minggu Paduahon, Bajar Jurang Mangu Podo Aren, Bajar Rempoa Ciputat, Bajar Tanah Kusir Selatan. Minggu Patoluhon, Bajar Bintaro Jaya, Bajar Pondok Cabe Legoso,
Banjar Bendi Peninggaran, Dohot Banjar Kampung Prigi. Minggu Paupaton, Banjar Bintaro Perdagangan, Banjar Pondok Pinang Pondok Indah, Banjar Godung, Dohot Banjar Bintaro Kodam Depsos. Banjar Cidodol Parserahan, Somalna di Patupa di hari Jumat. Opat, Partangyangan Banjar di Patupa di hari Selasa, tanggal 5 Juli 2022, mulai pukul 20.00 WIB secara Zoom di Banjar Pasar Jumat, Lebak Bulus. Parjamita Ima Amang Pendeta Jepri Sitindaun MTH, liturgis Amang Situaje Silitonga. 2. Banjar Tanah Kusir Kodam, Parjamita Inang Pendeta Jojor Boru Pardede, liturgis Amang Situae Pasaribu. Pinangido turuas na adong di Banjar Nabe, asa dohot menghadiri partangyangani. 5. Seksi Sending Dewan Marturia. Seksi Sending Dewan Marturia Huriata naik patupaon kunjungan pelayanan rohani tu Yayasan Pantai Werda, Manang Pantai Jompo, Dinas Sosial Jakarta Selatan. Di hari Selasa, tanggal 5 Juli 2022, mulai pukul 14.00 WIB, dohot biaya sadiri Manang swadaya. Tabuamma ditangyakta asa dengan mardalan ulauni. Onom, pengurus AMA Distrik Walu DKI Jakarta, sesuai tuna terpilit Amang Kolonel Dr. Andus S.O. Pardede MM, Sian HKBP Kebayoran Lama, sebagai pengurus AMA HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, periode 2022 sahat 2024. Di rapat pemilihan naung terlaksana di hari Jumat tanggal 22 Mei 2022 nauk salpu di kantor distrik Sopo Marpikir HKBP. Sadarion Minggu tanggal 3 Juli 2022 mulai pukul 09.30 WIB di HKBP Kebayoran Selatan, Patupaon di Distrik Walu DKI Jakarta do pelantikat tu Amang Kolonel Dr. Andus S.O. Pardede MM. Tabuamma ditangyakta asa dengan mardalan ulauni. 7. Sopo Mopi Naik Remaja. Seksi Remaja Manang Dewan Koinonia Nihuriata naik patupaon kegiatan Sopo Mopi Naik dalam rangka menjalin keakraban Akayana Kota Remaja di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2022 mulai pukul 10.00 WIB. Dohot tema martua dohalak nama naon di pangujunani aiduk tahu ibana jalo on nama tuppal hangoluan naung di parbaga-baga tu akan holong roha di ibana. Jakobus sada ayat 12. Walu Parsiajar Sidi alana yang berakhir nama kelas katekisasi Sidi periode 2021-2022
patupaon ni huriatado naparjulu ujian tertulis Sabtu tanggal 30 Juli 2022 mulai pukul 08.00 WIB Manogot. 2. Ujian lisan Sabtu tanggal 30 Juli 2022 mulai pukul 15.00 WIB Botari Rabdohot Akka Natoras Nasida. 3. Perencanaan retreat Jumat, Sabtu, Minggu tanggal 5 onom 7 Agustus 2022. 4. Ibadah Pabor Hatton Sabtu tanggal 20 Juli 2022 mulai pukul 15 WIB Rabdohot Akka Natoras. 5. Acara peneguhan sidi Minggu tanggal 21 Juli 2022. Songonima hujahahok kami tiktingon tuhatama nama dongane hita saluhuna horasma dihita sude. Damen dibata na sumurung sian saluhur roha, ima mengaramoti akka teate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hurian itu hatta turbuk jamita dihita di bagasan manugoton, ima nanienet sian surat Galatia, pindu onom, Pamuka sian ayat sada sarodi ayat 10. Galatia pindu onom ayat sada sarodi ayat 10. Tajahama mar sorin-sorin.
Ale akadongan molotung tarsomong jolma mardosa. Hamu akan nang taruli di tondima patureron ibana marhiti-hiti tondina lambok. Alai matahon ma dirim sotung dohoto tarujun. Ai molu di paburnang halak dirina, HP so adong di ibana, sebau to oto do, di poto dirina do ini. Alai adong diganut si porsanona nabe. Una kamu lilu, dang ulu di bataliaan, ai iai di sabur halak, ido gotulanna. Alai unang marna loja hita mambain nadinggan, ai namang gotul do hita musai ditikinai. Anggo sopargale hita nuaing. Songoni masahatna di hita hata di dibata nang terjaha songon ojahan di jamita di hita manuguton. Hamu amang dohot inang dohot akadong aku saporsiaon di bangsa Kristus Yesus. Shalom. Horas madihita saluhutna. Asa unang sungsuku diisi do namar jami taun nuaing. Hirana sosumana te. Anggu guarku pendeta Anwar Chen, pendeta GKPI, mengula di Lembaga Alkitab Indonesia. Songon konsultan penerjemahan Alkitab. Anggo inata soripada boru ni rajai boru si mamorado. Jadi macai lastro hakku sadarion boy pasahaton hatan di dibata di tongat-tongata alahami dosa istongna nama karejoi bibelon di pudi dak pola terbarita danga dong nanggu guar saotik tercetak di bibel tahun alai ikon marna lo jado hami maka rejoi mar 20 tahun sipata mar 25 tahun. Jadi ido ulon nami di pudi islana di belakang layar. Jelas sadarion aka sefondo na pasahaton berita naulion tu hamu damang doda inang dod akadoaku saporsiaon. Songon kesaksian majolo najulu dang halak Kristen nau. Anggo tiki imlek do kelenteng do hami tiki. Wado dalan asa bui gawe pandita parbarita nauli. Sa istongna bibel taon do. Anggo najulu holan buku ada guarni. Buku cerita silat koping hudon hasai hujajaha. Ngabui dibayak konsongoni hafalna otik gambarna alai pitor habis do sudi hujahai jadi adong ma tiki sadari pas ma dung saya hami marmiami anggo hami halak budison mantap do mula marsiajar halak agama Islam dan agama Kristen anggo hami marmiami adang adong disi dibain agama Buddha. Jadi dumulak sian bermain-main, bah, wida madong buku na hafal ditiup dongakku. Bibel do aleh Alkitab. Dang kubutur pi hata Batak tiki. Ya do bukumu songon hafal wida. Jadi dok angkuan Bibel do Alkitab don. Ondo hata di dibata dihami. Oh itu. Boy jolo hu pijam satokin ku ujahama sian baris na parjolo tar surat madisi
pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Dimulanai, ditopa di bata, langit dohot tanaon. Bah, asing bukuan dina roha. Anggo cerita-cerita silat na asing taringok tu jol madon. Anggon taringok tu di bata. Nah menopa langit dohot tanaon. Bah, pinjam aja lo boy do buan mulakon tu dongku. Buam manina. Jadi hujah mah. Wah, menarik do hapion bukuan. Luar biasa do. Kodang diparsiajari. Dan boy diparsiajari sian bukuan. Termasuk madisi taringot tu holong ni roha. Ondo saya stong na. Pangondol hon ni jamita dihita sadadion. Dung hujah taringot tu ngulu ni si Joseph. Tubuh madisi hira pemikiran. Luar biasa ti si Joseph sopon. Acit di tahun godang akan aja dibain akang na do hanggina al saya tong do ibana burju maka porsio di bata dang adong dope di si haporsion diau tiki alai nunga adong hira pangatusion wah buku na digandon si jahaon song ini maju lo kan alai lam hujaha lam longang maroha laos disima lam tubuh ma godang nasobui diatusi di bukuan mulut aja taringok tu undung-undung nabadia yang itu bayaka don aka aturan song dia do dang boi watusion naing upa ulak ma bukuan tu dongakon jadi ngasanga buat tu sekolah udok lah dingkan do buku mbah alai irana maul diatusi. Jadi pas naing upa ulak bukuan kusukum mah dongaki. Adong na aku ingot dah. Adong do di son taringot tu Natal niku, Natal do na aku ingot tiki. Adong do ninna, alai hampir tamat di budina. Jadi oh itu ate, mul songoni kuba mamulak musia ate ya, nang manjaha cerita Natal law niku. Kujaha masian Evangelium Matius. Tubuh mamusai disi roha naneng marsi ajar taringot tu Yesus Kristus. Lam hujahaon la ukap maroha gabi longang mamereng songon dia do sestong na Yesus Kristusi. Hira-hira bohado pangajirionna taringot tu holong di roha. Adong aku ingot sada ayat sian Matius. Jala ayaton betul-betul do paralel songon jamitata di bagasan saderion. Tajah mai Matius bintu 5. Matius bintu 5 ayat 40 tulu sarodi 45. Di bege hamu do hatana mandok. Holong maroham di dongami. Hosomma ia di musum. Alai au mandok tu hamu. Holong maroham di musumuna. Tangyakon hamu ma akka napa buru-buru hamu. Asa tunggabi anak ni amamuna na di banwa gijangi hamu. Ai di pabicar do mataniarina tu akka paroha najat. Nang tu akana bonar di parodo udan tu parohana tigor nang tu akana giduk di si hujaha ayaton pitor tubuh mah sada pangatusion yang baru ai luar biasa do HP Yesus Kristus na adong di bukuan betul-betul do guru na sumurung sian sude anggo hami halak budi so saya stong na tong do akana burjuhian dengan hian na diajar hon tu hami dang buhita membenhati tu akadogan jolma dak kola jolma sestong na tu sude na mangulu opung buruku sahalak hado guardi vegetarian sahalak vegetarian ala poste do ibana dang buhita membenhati tu akan mangulu dang buhita mamuno
Jadi holan aka suan-suana na bui dalang jolmaon. Ido pendirian. Jadi saya stong na adong do aka na degakian di poda uga mona jolo saya stong na. Alai nau parsia cari di son pas songon na dijamito hon Apostel Paulus tu huria Galatia ima taringot tu holongi. Dakolan tu na burju tu hita maka holongi. Molo mai huton ajaran ni Yesus Kristus saya stong na. Tu aka musuh pe hita bui maka holongi. Bah anggon betul-betul do sada ruhut hakristenon apalan tu mimbo siat sudi. Haporsion adong di Portibion. Muna kadongan bani do saya stong na tunglongang dong rohatanian molo tajaha di bagasan Bibelon. Di papatar hoddo tuita sudi. Songon dia do saya stong na roha ni jolmao. Tabo tu do takas sudi do aka bangso na adong di Portibion. Adong do na uli na dinggan diajar hon. Adong do adat na betul-betul sesuai sadalan satolok dohot aka ajaran ni Yesus Kristus. Alai tuk takas do di pabutohot di bagasan Bibelon anggo roha di jolmaon maul hian hot di nadinggan. Dan kia konsisten anggo jolmaon. Manugud las rohana. Alai tikiborngin pitur sogo rohana tu sudi. Sadarion holok ia rohana. Alai marsugut pitur mamurai. Ido jolma. Dan ido di bahani do saya stong na sia nido hupar sia jari parpudi. Dang boy hita gabe halak na burju marhite gogota sendiri. Aladak ya konsisten hita jolmaon. Saya tong dong muba pikiran. Di bahani do anggo manaringoti taringot tu nadinggan ikoradog do standar di hita. Jala standari ukuran naidak sian hita jolma. Ikon sian debata. Soal konsultan penerjemahan Alkitab. Godang do hami mardalani tu akka luat-luat nadawi. Nah so adong sinyal nanggo saotik. Didang adong gunana mol mar HP mar juta-juta dang terpaki di si. Kupar jajari ma adong mas ada suku di Papua. Suku Sawi guarna. Jadi molo di nasida na denggani ima molo bui hita gabe pargabus na sumurung. Gabe pargabus ido. Ya. Molo jujur hita molo dok di hati Indonesia anggo jujur hita terbujur. Jadi bohado di ban nasida aga bui gabe parakal. Aga sabui di ototoi dongan na jolma. Kemudian dongan na di ototoi mantap. Napi stardon. Hal na berhasili ikon betul-betul jago margabus. Dang na hubain-bain non cari tahun. Betul-betul do alai teki dang sahat do berita nauli taringot Tuhan Yesus Kristusi tu nasida. Jadi anggo nasida gadu pari karijona ima mangotong-otoi dongan na jolma. Gitu kan? Baik kok kamu mah. Nah denggani ima margabusi. Anggo dihalak Batak dak pola songonia teh, dak pola nian. Adong do parakal alai dak pola satu sih. Tanggi do. Anggo filosofi ni halak Batak, nau parsia jari parpudi dong tamat sian STT HGBP. Jadi anggon jebolan STT HGBP don. Ya. Jadi tabu tu takas anggo halak Batak saya tongdo akan naulina dinggani na diondol hod di baksan ngolu singanu pari. Songon sada pandohan kan namandok pantun
hangoluan tois ima tutu. Anggoi sadala do dohot hata di bata. Alai adong do manang piga-piga suku bangsa na adong di Portibion song ini do dalanna. Jadi saya stong na molo manari ngotit harus saya stong na nadinggani tong do ikan mulak kita tu hata di bata. Aladang po si tiopon aka filosofi manang pemikiran ni jolmaon. Buba do. Song sada contoh majolo. Anggo mai huton adat ni godang aka bangsa adang di Portibion. Dinggan do poligami. Tang ido? Dinggan do poligami? Dinggan. Hita pe najolo. Akau puta najolo pe songoni do. Tang ido? Dinggan do poligami. Alai mai huton hatan di bata. Songona diajar hon Kristus Yesus. Olan sada do. Cukup sada. Hamateo do na boy pasirakon hitaon. Ido molo pangiduat tatu duhatta di bata. Jadi ido nambahin bibelon hira sada standar na tibohian. Molo taringo tu holong ni roha dohot tu etika. Jadi sadarion ta parsiajari museon. Didok Apostel Paulus do boy do ta jahabuse manang piga-piga ayat natar sudah disi. Ima taring waktu ya Galatia. Galatia tajah hamon. Ya ayat 10. Dapat mata jahaon. Atong bicara sadaria dope taulah mana dinggan disalut halak alai gumodang ma tugongata sah porsion itu kuncina mangulahon na dinggan tu sahulut susaluhut halak ya. Jadi saya stongna disi betul-betul hita marsi ajar taringot tu patik ni Kristus ima patik haholongan. Jadi godang do hita marsi ajar sian aka ragam ni adat nadong di Portibion molo na diha holongi ikon dongat tado akana burju tu hita burju hita muse tu nasida alai molo mahi huton ajaran ni Kristus Yesus daun ai sifata terbalik molo najat dibantu hita aharo dapain najat do tong do nadinggan. Jadi baini do sipata halak Kristenon songon hal anak oto. Mangi huton ruhut ni Portibion. Alai molo tai huton poda nap tapar siajari sian Apostel Paulus terbalik. Hita do saitung na manuduhon dalan. Taring waktu holong di rohaon. Tu sudi Portibion. Tu sandok halak nadong di Portibion. Jadi hamuna kadongan baini do dipaingot hita muse di bangsan sadarion asa betul-betul hita marimang-rimangi sahalinai taringot tu holong di rohaon. Ala ido saya stongna na didok patik naim baru sian Kristus Yesus tu hatta. Bodak kian upar siajari taringot holong di rohaon. Anggot taringot tu bakoni jolmaon ngatakas tabutu rusudi. Molo di bain hacit tu hita, oh molo bui tabalas. Tabalos pitu hali lopat. Dan itu lipat pitu hali lopit lipat. Ya kan? Di pastap sahali molo bui pitu hali hu pastap. Alai dang songoni ajaran ni Kristus tu hita sudi. Sabalikna do. Di bawah ini tu saya stong na. Godang nabui tapasahat tu Portibion. Sian barita na uli. Didok barita na uli ala tutu ulihian baritai. Ala disi betul-betul di baritahon holong ni roha di tuhatai tu hita aka nasotama majalo holongi. Sestong na ido sestong na mambain
gabe tubuh ma haporsiaon diau na jolo. Jadi tiki porsia di Tuhan Yesus Kristus dak pitor gabe halak Kristen. Dung dijahabi beli porsia mau di Kristus dau. Nenget dunian. Jadi parjolo sahali husukun madongaki. Ai di dia do halak nama jahabukuon. Di do gimana di gereja. Boy do teh. Boy do tu gereja niku. Boy do na. Jadi wingok do teki pas ma parmingguan songonon pas teki anggo gereja nami di Belawan do marata Batak. Masuk au tu parmingguan ni marata Batak. Bah, disi masuk mengalakkan masuk tu si hubegi sudi akan nama kata disi di hata Batak pitor hu dok do bangsa rohaku. Salah masuk kon. Betul-betul salah masuk kon. Ya kan? Baik komai. Dak adong na wat tusi di dok martang yang ayah ada narahaku kan. Ale adong sada na hundul di lambukku saya usukun do. Ayah ada martang yang berdoa. Itu teh. Marjamita, ada marjamita. Berkhotbah, mengajar-ngajar. Oh, itu teh. Ada marende. Marende bernyanyi nah. Manang habis usukun teki dialusi bana dinggan. Kui ngok do teki dipudi dia hundul. Ala nah hundul dipudi mau naik mulak pitor murah. Dan ada membutuhkan pitor mulak. Mula misalnya dang asroh hakku, dang lemor hakku tu aka permingguan pitor boy ru mulak. Ya, jadi ngata butuh takas nama milik nai pudi kan. Olah nama guide doh. Alai manang habi usukun tiki di tingkan dia lusi. Gabe adong maro hira respect. Jadi hamu nak kadongan unang pikir hamu anggo holong ni rohai ikona balga-balga hian daong. Mangalian hepeng. Tikos perlu do di hepeng molona record perlu di hepeng. Alai dak kolan hepeng. Dak kolan materi anggo holong ni rohai. Au cugari dok ibara ujui. Gorekian suku-sukumu. Putar badan mah. Dakya adong bina marjami tasialang gatanon. Dong, tikos don, molo huri maring mangi musi akanong salpui ikonnya kuat do. Mangula do di bata marhiti halak na porsiai. Jala halak porsiai patuduhon burjuni rohanai. Ido naneng tar parsia jari musi sian apostel Paulus taderion. Jadi sianima gabe ro simpati minggu naro salinai doh tau. Parjari mau otik kan? Oh horas sarupa do itu selamat pagi, selamat siang, selamat malam. Alah hata batakon hebat do. Dang ditanda harian, borngin, sudi do horas. Horas. Alah ni do. Parsi ajar yang musi mau mandok terima kasih, mau liate. Dan gitu. Jadi husukum madongaki. Mau maaf ada maaf. Wah. Total songgot ibana. Aduh maaf ate. Satabi dang sarupa tu maafi. Satabi. Dang itu ayah do maafi niku. Ya, mula maaf main nah. Oleh ni do. Kamu nak kadongan. Mula dok na dinggani. Saya stong na. Adong do pardomuan na tu roha. Rohana burju, rohana ias, alanunga di sesa Tuhani sudi dosata. Dak kolan sian ian isi ias ni roha, alai mol sian ias ni roha, anggo rota rohai tongdo rota. Rohana ias, alanong di sesa dosata marhiti mudarni Kristus Yesus. Ido saya stong na nagabe ojahan ni holong ni roha. Nah tahatai di bagasan turpuk jamita sadarion. Parpudi dung naik sidi manang ya ada warni malua dang mangalua. Ya kan?
Jadi ditardi dia tiki duk magodang laus sisi detong malua. Disukun panditai detong. Kalau nanti sudah tamat mau kemana cita-cita. Jadi manang boha akan masa ada kubo tu tiki betor hui alusi do. Saya mau jadi penginjil Pak Pendeta. Gai parbari tanauli na mau. Amang pendeta. Tapi tiki terus terang amang ada juara umum dah di sekolah. Jadi dak kebutuh bahasa songoni alusu panditai. Alai laus lupa mah. Ai songon aka anak SMA kan dengan marsi ajar kompetisi betul-betul kan yang masuk tuh universitas nomor 1 melebui di Indonesia. Lupa mah. Jadi pas neng tamat marsahid mah bapak. Betul-betul do hira neng mati hulala. Betul-betul do. Gabi hui ngot mamusi. Nahudok tu paditai. Wah. Namar janji tu Tuhani. Alai lupa do. Jadi salin ai martang yang mau tu Tuhani. Ali Tuhan mulu tutu neng Johor gabi parbetri nauli pamalum ma bapak kon. Ya. Esongoni do molo tangyang ni sahalak na susah. Nah, dang arong be dibaen aka hata nauli langsung do tembak langsung do Tuhani. Anggo narohaku wah ngamaulon. Dang be malum beon narohaku. Alai anggo di bata dang adong naso tarpatupa di bata dang itu. Jadi upet tema wah betul-betul dialusi Tuhani tang yaki wah tar songgot mau wah tu doh neng gawi padita doh manat ita martangyang ala adong do tanggung jawab di bagas tentang yangi. Jadi dunga dialusi Tuhani tang yaki nang bebe sumur tau. Nang bebe surut. Wah mai. Alama biar do tiki. Anggo bapak pedagang detong. Ya kan? Mulu pedagang na dipikiri harus bakiri ka pedagang. Hata ni di bata mulu halak Kristen hata di bata. Alai mulu naso Kristen hepeng. Bahamal na upabo Tuhan tu bapak kon. Neng gabi pandita wagu borat nai. Ya kan? Alanu nga sanga dipikiri bana, wah ngagabi ala Kristen di bana upa sombu. Sonari neng gabi pandita mamuse narona kan? Betul-betul yang terjauh banai. Ya kan? Ala di pikiranna dak pola ikon sekolah na timbu-timbu. Nah perlu di ngoluon bohado misalnya adong 5 limper tiki. Bohado ditambah 0 nai limpul. Ditambah mamuse 500, 5.000, 5 juta, 5 miliar ido sestong na ngoluon. Dia pikir baru mau lian nate. Nang pasaton dak kolan arta portibion nate yahi di baksen ngoluon. Ikon adong donasi. Ima taringot tu harajaon ni di bata. Jadi ujung-ujungnya upabu Tuhan mati bana. Tar songgok situ tu babakon. Dang jatuh sinasida. Betul-betul dang jatuh sinasida. Ada nama main siga pikiramun nah. Alamai huton pikiranna anggu anak kon ikon gabi halak nama moradon. Hape mulu gai pandita alusiamu mah damang dok dena. Jadi siani doh butuh takas songonai dok Apostel Paulus mamusi di surat Galation. Buidu tajahon. Ayat 3 nakin. Ayat 6. Tajahama rapak. Alai nama modaon hatan di bata
tamado taruli dinasa parsaulion nina pinodaan nai. Kubuto de takas ido sestongna molo parbarita na ulina full time. Son pandita na full time mangulu di bana sian ulonna di porlak ni Tuhani. Amin. Ido. Ya, anggo di hita termasuk ma di GKPI, HGBP dang tak tanda adong pandita na bui dua patna. Sada di bisnis, sada di ngolu parhuriau. Ikon dipilih di bana do. Ido. Jadi mau dipilih di bana sada dalan, betul-betul sada dalan na full time mangaleon sandok tikina makobasi di porlak ni Tuhani manguli bana sian porlak ni di bata idonian. Jadi bani do saya stong nahami ikon marsi ajar do mandok mau lihat itu Tuhani manang songon dia pernah lihat Tuhani itu hita mandok mau lihat hita tu di bata sude do gabe si halasonoton di jolu ni Tuhani. Jadi tu do nai surat Rasul Paulus mana apostol Paulus Turia Galatia. Jadi akana porsia di Tuhani buido porsia adong pasu-pasu na di pasahat Tuhani tu hita di bagasan sandok gulmit ni ngoluta termasuk ma di akka parbarita na uli. Jadi dung pabuton tu bapaki bai doki bana ma bah mul songon ikon marapot ma keluarga. Marapot keluarga. Ya. Aladang tarjalui banaon bah bohama anak hasian nai bui dugai terbalik gabi terbalik marawak mahami di juma opung boru ala opung boruon sada figur nama cai sangap do dihamil di juma nian pas merapok nasi dia martang yang mau dipudi Tuhan bohama halus nanon pangiduaku salinai molo di dok nasida daung mabiarau Tuhanku terus terang kau jadi anggondang adong be mengarang-arang hata mertangiang betul-betul tembak langsung alai molo tutu lomoni roham gabi parbarita nauliau sayang giat mah alus nasida boy jadi martangiang ngau dung hira-hira sajom di joma masuk di dok opung borui matiki nu nggak cukup umur muinna jadi manang dia pe na diputuson oh taringot tu ngolum hujalo hamil inna sada alus sian de bata tangis do tiki huingot betul-betul do tangis kan ala nunga masuk tu sada dalan na asikian sian ngulu na parculo. Jadi hamuna kadongan kodang na buita parsiajari sian hatani di bata. Tutudo margogo do hatai. Asa porsia lamporsia hita maniop hatai songon dalan hangoluan di hita. Sayang giat ma di patubuhon akan nauli nadingkan marhiti jamita saderion. Asa tabo tu do tekas molo holong ni roha dakolan sian hata tarida dui sian pambahenan sai unang mahita marna loja mangulahon akan adinggani di bagasan sandok kulmit ningolutta amin. Amang pardinggan basa mau liati di pasar ronami tu ho ali Tuhan nunga tolhas bari naulim dihami ajari mahami ali Tuhan ganup tiki di bagasan ngulu nami si ganup pari asa bui hami mardalan di hati uromi tangihan ma tangyang namion ali Tuhan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin.
Maret dehita sia buku ede nomor 710 ayat sada do urutna uhut ma papungu pelean. Sino
Tatangnya koma pelit tao. Ali di bata amanami na dia banu gijang. Hodo haruruan ni salut sililion na dingkan, dohot naso libasa na maliutus. Bosat haima na sian na nilion mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi uap na khusus si jolom. Pasu-pasu mai jalara moti, asau parhasyak kami pilihanon, patimbulhon harajamu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Uhai marohanai marhiti tondim, asalam butanda hami godang ni sililun mitu hami. Asalam gir-gir hami manduk oliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alai amanami na daripada kijang, saya pinarbadia ma guarmu, saya Roma harajamu, saya saut malumo ni roham di banu atongaon, songon na daripada kijang. Lehoma tuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami togion tu pengujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti tuan di bata maho. Di sondakon tuan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon tuan di bata ma bohina tuho jala di pasaorhon ma damina tutondim. Amin. Selamat hari Minggu Madi Hita Salhudna Horas. Apa masih jalan kita kan?